Ahkamul yamin, wẽeneg bʋʋdo Wẽnnaam dĩinã pʋga. Bõe la wẽenego? Ad sã n yeel tɩ wẽenego Wẽnnaam dĩinã pʋga, ad yaa kengre ãdem-biig sẽn dat n keng yelle ne ãdem-biig sẽn na wa rɩk bũmb yʋʋr yẽ sẽn zɩsgde n na n yẽ goamã pʋgẽ kenge yella ne alhaal sẽn welg toore. Tɩ sã n yeel tɩ wẽenego, gom-biisã yɩta ne bõe? Wẽnnaam yʋʋre. Ne fo sẽn na n tik Wẽnnaam yʋʋr n wẽene wala bilg fo sẽn na yetɩ wallahi warrahman, wẽnd ne Wẽnde, maam Wẽnd Arrahman naaba. Ma fo sẽn na n tik Wẽnnaam sɩf n wẽene ne fo sẽn na n yel bilgri wa izzatullah wa jalali, wẽnd ne Wẽnnaam zɩslmã, wẽnd ne Wẽnnaam waglmã. D sã n gese, bõe yõod n be wẽeneg pʋga? Ad wẽeneg yõod sẽn be wẽeneg pʋga, imma fo rat n kenga gom ninga fo sẽn kengda, fo rat n kenga gom ninga fo sẽn gomda. N paasd yiib n saba, imma fo ratame tɩ ned ning sẽn kelgda fooma tall basem yam ne fo sẽn gom gom ninga wã. N paasde, yaa tɩ fo tara tʋlsem fo wẽenegã pʋgẽ dat n keng f menga, n dat n keng fo menga pɛlga ne tʋʋm booma a tʋʋm basga. Imma fo ratame n kenge bũmb-baoodg fo sẽn baoode ne ned ning fo sẽn gomda. Bol yĩnga a bãng tɩ fo sẽn baood bũmb ninga wã ya bũmb tɩ fo tʋlsmã tara pãnga tɩ fo na ne kengre n ka rata saba wa tõdge fo sẽn baood bũmb ninga n yita nengẽ wã ye. D na mikame tɩ yõod sẽn leb n le paasde, ãdem-biig n wẽenedame tɩ tʋlsmã yaa sẽn dat n kenge tʋʋm tʋmbo zem tɩ yaa menga maa yaa ned la a rat n kenge t'a tʋm tʋʋmde, maa a rat n kenga neda t'a tek n bas tʋʋm tʋmbo, maa a rat n kenga a menga ne a na yõk a menga n bas tʋʋm tʋmbo. La na mikame tɩ sã n yeel tɩ wẽeneg Wẽnnaam dĩinã pʋg wʋsg-wʋsgo, ad yaa bũmb ning sẽn gɩdge. Wẽnnaam wilga tõnd alqur'ana pʋg woto n gɩdga nabiyaamã alayhi salatu wasalam t'a ra wa tɩg n pʋg ned ning alhaal sẽn yaa wẽn toosaba yaa ninsaal yaalg ye. Yẽla Wẽnd sẽn yeele wala tuti kulla hallafin mahin. Aywa, zĩiga to tɩ Wẽnnaam yeel mumin dãmba, sagl mumin dãmb n yeel alqur'ana pʋga wahfadu aymanakum, yɩ ned nins sẽn na n gũus y wẽenegã n da wẽened yaare. Tɩ na mikame tɩ sã n yeel tɩ wẽeneg Wẽnnaam dĩinã pʋga, a ra pa sõm tɩ tõnd wa tɩg n wẽenede ne bũmba to yʋʋr tɩ ka yɩ ne Wẽnnaam yʋʋra ye, maa Wẽnnaam sɩf rãmbã ye. Yẽla nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn yeela hadis n maneg pʋga tɩ d bãng tɩ soaba Wẽnnaam gɩdgda yãmba ne yãmb sẽn na wa tɩg n dɩk yãmba rãmbã n wẽenede, tɩ ned ning sã n wa tɩg n na n tɩg n wẽene bɩ a wẽene ne Wẽnnaam yʋʋre, maa sab yɩ ned ning sẽn na n sĩnd la a ra wẽen ye. Tɩ d na mikame tɩ sã n yeel tɩ wẽenego a ra tara kõbg ka tɛka. Sẽn yɩ wẽenegã kõbga yaa wẽeneg ninga b sẽn boond tɩ wẽeneg sẽn wẽen n kenge ne kibar sẽn deng taoore, fo sẽn na n wẽen kibar sẽn deng taoor yelle n kenge. Tɩ na mikame tɩ yẽ alhaala, imma fo sẽn wẽen n keng yell ninga zuga, kibar ning sẽn loogã zuga, imma tɩ fo wẽenegã zemsda wala kibara sẽn yaa to-to wã. T'a sã n zemsa boto yẽ yaa wẽenega ning sẽn yaa sɩd wẽenego. La sã n mikame tɩ wẽenegã yõsgda bõe yell ninga kibar fo sẽn kõ kibara tɩ yaa yell sẽn deng taoorã, yẽ yaa wẽenego ninga b sẽn boond tɩ zũrum be wẽenego. Tɩ na mikame tɩ zũrum be wẽenego me sõor wʋsgo, imma tɩ yaa a na n yɩ sabab tɩ zũrum lebg sɩda, imma a na n yɩ sabab tɩ sɩd lebg zũrum beedo. Tɩ yẽ b boonda yẽnda tɩ wẽenego ning sẽn yaa gamuus wẽenego. Yaa bõe la b sẽn pʋʋda wotone wã? Tɩ na mikame tɩ wẽen kãng yɩta sabab n bõra saba t'a wa tɩg n lʋɩ zunub kãseng pʋga. Sãn ka sab wa n tuuba tuub yaa tuub yɩlenga n leba soaba Wẽnnaam nengẽ, maa sãn mikame t'a rag n wẽename n wẽg neda t'a lebse wẽg n ning yẽ sẽn da wẽen n wẽge a wẽenegã pʋga. Tɩ d na mikame tɩ wẽenegã kõbg sẽn paasde yaa wẽenego ninga b sẽn boonde tɩ yaa wẽeneg sẽn wẽen n kenge ne yelle sẽn nan pa yɩ ye, yell sẽn nan na wa yɩɩbo. Yẽ yaa wala alhaam bʋgo, wala ãdem-biig sẽn na n wẽen n kenge, ãdem-biig sẽn na n wẽen n keng a menga ne yelle ne tʋʋmde maa tʋʋm basga ne yell ne sẽn nan na n waabo. Wilgame tɩ tʋʋmdã na n pa yɩ ye, tɩ fo wẽenedẽ n dat n keng tʋʋmdã tʋʋmbo zem tɩ yaa fo menga maa fo kengda ned a to, zem tɩ yaa tʋʋmã basga fo kengda sã menga n dat n bas tʋʋmde, maa fo wẽeneda ne ned a to n data tek n bas tʋʋmde la a saba nan pa tʋʋm tʋʋmdã ye. Wala bilgri tõnd sẽn na n wẽen yeele n wẽnd ne Wẽnde m na n kẽnga a zagl nengẽ, maa fo sẽn na yeel n wẽnd ne Wẽnde n pa na n kẽ zak-kãngã ye. Tɩ na mikame tɩ wẽeneg kãngã boonda lame tɩ wẽeneg sẽn wẽen n maan wãna n zaabo, la wẽeneg sẽn wẽen n loe. Tɩ na mikame tɩ wẽeneg kãngã yaa wẽeneg sẽn wẽen n loe hatta tɩ fo wa tɩg n pidsa sart rãmbã. Wẽeneg sẽn na koabg sẽn na n tɩg n baase yaa wẽeneg ninga tõnd sẽn na wa tɩg n wẽende tɩ ka wẽeneg sẽn wẽen n keng ye. Yaa tõnd sẽn na n wẽend ne tõnd zelgem na bala tɩ na mikame tɩ tõnd pa tar tʋlsem ne wẽenegã tõnd sẽn wẽenda gom-biisã maana ye. Wala bilgri neb sã n na sẽn minim b goam pʋgẽ wẽened n yetẽ la wallah ay ka woto ye, m wẽnd wẽnde wa bala wallah maa yetɩ yaa wotone, m wẽnd wẽnde. D na mikame tɩ wãnda yaa wẽeneg ninga pa wẽen n za ye. D bãnge tɩ ned ning ned sã wa tɩg n wẽen wẽenego n wẽen t'a na n maana yelle, maana n basa yelle, la wa n mikame tɩ yẽ sẽn dat n bas yel ning maa rat n maana yel ninga yella toom be t'a neerã sõnem n yɩɩd yẽ sẽn wẽen yel ninga zuga a ra basda yẽ sẽn dag n wẽenã la a tʋm neerã sẽn be ne wakat kãnga yaa t'a yãkda kafara n yi a wẽenegã yẽ sẽn deng n wẽen tɩ reng taoora bala tɩ Wẽnnaam na yaafa a zunubu. La sã n yeel tɩ wẽeneg kafaara ad wẽenegã kõbga zãng fãa gilli kafaara ka be ne wẽen kãensa rallame tɩ yaa wẽenego ninga sẽn wẽen n za wa. Yẽla Wẽnnaam sẽn wilg tõnd alqur'ana pʋga tɩ yẽ soaba Wẽnnaam pa yõkd tõnd sẽn wẽend tɩ yaa rɩɩmg wẽeneg ye. La Wẽnnaam sẽn yõkd wẽeneg ninga yam sẽn na wa tɩg n wẽene yaa wẽeneg ning yam sẽn wẽen n za wa. Tɩ yãmb na mikame tɩ qur'ana pʋga aya ra wilga tõndo ãdem-biisã wã wẽen wẽeneg n za n dat n yãka kafaara. A kafaara wa sẽn yɩ to-to rẽenem id'amu ashara masakin, rẽenem yaa fo sẽn na n dɩlg miskiin piiga ne rɩt ninga yaa tãng n sokre rɩɩbo yãmb zamaana rãmb sẽn minim n dɩte maa yãmb sẽn na n maan wãna n yelg miskiin piiga maa yãmb sẽn na n da yamba n bas burkina tɩ yãmb sã n wa pa tõog yel bãmba fãa gilli yaa yãmb sẽn na wa tɩg n loe no rasmã tãabo tɩ yãmb sã n maan yel bãmba sʋka a yembre wakat kãngã yãmb mikdame tɩ yãmb sẽn dag n wẽen wẽenego ninga wã wẽenegã paamda bõe yaafa wẽenegã rokd n basa yãmb wakat kãng mosã wẽenegã zunuubã Wẽnnaam pa yõkd yãmba ne yãmb sẽn dag n wẽen wẽenego ninga wa ye. Tɩ na mikame tɩ tõnd sã n ges aya ning sẽn sagenda tõnd kafaara wẽenegã kafaara wa yelle d bãng tɩ aya ra wilgame tɩ fo ma wẽenda fo sã na yã kafaara wa fo n tũusdi fo sã na sẽnga aya ra sẽn sõd yel ninsã wã wakat kãngã fo n tũusd fo sẽn dat n maane zem tɩ fo na n dɩlga miskiimã miskiin piiga maa fo na n yeelg b lame maa fo na n da yam n bas burkindi. La ãmma sãn mikame tɩ yaa bõe fo na n sẽnga aya ra baasgo n kẽng aya ra sẽn sɩng zĩig ninga wã wakat kãnga fo na n tũnug b la taaba rẽenem fo na n deng n loe noorã tɩ Wẽnnaam sã n kõ fo noorã loe tõogo fo sã n pa tõog rẽnda fo na n daa yam n basa burkina fo sã n pa tõog rẽnda fo na n yẽlgame n ta bõe miskiin piiga yelgre n maa b rɩlgrã yelle. Ãdem-biisã wa tɩg n kong yel-bãmbã fãa gil tõoge yɛla tãabã rẽenem aya ra sẽn sõdgã wakat kãng la fo let noorã rasmã tãabã. La ãmba sẽn wa n tɩg n yɩɩl sõma yaa tõnd sẽn na n tũnug aya ra wala Wẽnnaam sẽn tũnuga to-to wã. La d bãng tɩ wẽeneg ning sẽn yaa wẽen n loe wa tũusg sẽn be a pʋgẽ tɩ yam sã wa tɩg n wẽen wẽen kãng n tũusi mikdame tɩ Wẽnnaam pa yõkda ye a wẽenegã wakat kãnga bilgri wala ãdem-biig sẽn na n wẽen n yeele mam na n maana woto n moe ne Wẽnde m na n maana woto tɩ Wẽnnaam sã n sake maa moe ne Wẽnde m pa na n maan woto tɩ Wẽnnaam sã n sake tɩ ãdem-biisã wa tɩg n naaga wẽenegã pʋgẽ Wẽnnaam yʋʋr n tũusi ne Wẽnnaam sakre. D mikdame tɩ wakat kãnga a wẽenegã Wẽnnaam pa yõkda wẽenegã pʋgẽ ye zem tɩ yella yiime maa zem tɩ yella a basa yella maa zem t'a a maana yella a pa tõog n maan yella Wẽnnaam pa yõkda ye. Yẽla nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn wilg hadis n maneg pʋga tɩ a ne ning sẽn wa n tɩg n wẽena wẽenego n naaga wẽenegã pʋgẽ yee tɩ Wẽnnaam sã n sake tɩ sɩlla hakɩɩka wakat kãngã nin-kãng saba a daa wẽename n tũusi ad wakat kãnga yõkr ka be ne nin-kãng saba kafaara ka be ne nin-kãng saba zunub ka be ne nin-kãng sab ye.